Ulaon. Jadi, yang songon i di hata Bapak Raja Naibaho, Saleman Ompu. Jadi, hata on pasahat hami ma jo tu haha doli nami Naibaho Siahaan. Asa mangalahata ma nasida. Boha di hamu haha nami? Asa hamu pasahat tongtong hita tong. Naibaho Siahaan. Gabe horas. Saluhutna, tarlumobi ma i di pomparan ni ompunta si nomor 2 si Sihotang, hujalo hami ma hata i. Songon i ma hata di hita saluhutna di pomparan ni ompunta si Sarimasoruba on. Asa balintang ma pagabe tumundalhon sitadoan. Arinta ma gabe di pomparan ni ompu i na gabe i, ala tongtong hita marsipaolooloan. Sonari pe sahat ma pangkataion di hamu raja dongan sahuta. Tinallik bulung na doru, bontar do gotagota. Sisada anak sada boru do hita na mardongan sahuta. Molo tung pe marsibuan margana. Dipangido roha nami di bagasan tingki on sian hasuhuton Naibaho, asa hamu ma dongan sahuta nami di na manise di raja ni pamoruonta. Hupasahat hami pangkataion tu hamu dongan sahuta. Jadi, mauliate ma sian dongan sahuta, Mauliate ma, na songon i ma sahat pangkataion di pariban nami. Pariban nami na mangalap boru Simbolon. Ai dia pariban on? Pariban na mangalap boru Simbolon. Gabe horas. Mauliate ma, songon i ma nang di hamuna saluhutna raja i hulahula nami na huparsangapi hami. Raja nami di bagasan tingki on na laho ulaonta ma di adat dohot uhum di na manise raja ni pamoruonta marga Simanjuntak. Raja nami, tung na hurang lobi hami, molo tung holan sangap pe hualap hami tu hamuna, asa tuturi hamu hami gellengmuna di bagasan tingki on. Mauliate pinasahat tu raja i, dos ma hamu botul sada sipangalusi. Hulahula, tulang, tulang, hulahula, sada anak, jadi on pe sian hami, nunga dos roha nami angka sude angka hulahula. Di na marulaon ma hita nuaeng di bagasan tingki on. Hami pe tutu saluhutna angka hulahula. Sipaoloolomi na uli ma hami. Baen hamu ma angka na denggan i. Mauliate ma di hamuna saluhutna raja ni hulahula nami. On pe di hamu amangboru nami Simanjuntak. Di angka partuturan di angka na marsidengketan di hamaranggi nang sangap na hualap hami tu angka ujung ari, dia be hami amangboru. On pe tingki on hupasahat hami tu hamu. Jadi mauliate ma di hamu hulahula nami. Na pasahat tingki on hami pe mangido bahen saotik tingki sian hamu hulahula nami. Asa marsiarisan do hami angka na marhahamaranggi, dongan do sahuta do hulahula nami. Jadi on pe, ulaon on tangkas do di hita Raja Hutabohu. Molo ulaon ninna sai marsipasangapan do inna sian bona ni hasuhuton sahat ma tu haha doli do. Pangkataion on pe hupasahat ma tu hahamu do. Songon sitongkin bulung-bulung, sangkon ma mulai ompu. Jadi mauliate ma di hita na mardongan tubu, lumobi ma antong hita Simanjuntak Sitolu Sabarina, mangantar ni inongta Sitolu Tubu boru Sihotang. Tutu nunga antong pandohanmi haha doli, hursodohon di hita na mardongan tubu nunga somal jala inut di hita ujungta songon nidok ni natuatua. Tua sian dolok martungkot do sian lagu ni pinungka na parjolo, sipaihutihut ni na parpudi. Jala gabe do hita lagu na holi. Asa martampuk do bulung na marmora do sangkalan marmata suhut na marpuna do gasa. Ia ulaon on lumobi ma di hami angka sian bulan, sian bulan saluhutna Simanjuntak Sitolu Sabarina na gabe. I ma Bursok Pasek tu Manggotua, Bursok Patik. On pe antong, nunga tangkas hita angka na masirenggetan, na masipasangapan. Asa tongtong hita antong sisada tangi hita di nasa ulaon, na lumobi ulaon bolon di partingkian on. Na naeng hita mangalusi sungkunsungkun manang sisesikse sian hulahulanta. Lumobi ma antong tulangta, raja i tulang marangkas di hita Simanjuntak Sitolu Sabarina, Raja Naibaho. Dohot nasida na mardongan tubu. On pe antong, asa songon nidok ni angka natuatua, sanduduk dangkana, sanduduk do rantingna, runduk do bulungna. Molo ulaon ni angka anggina, ba hahana ma antong na gabe pansautna. On pe antong di hamu, haha doli, pinompar ni martua tua, asa hamu ma manangkokhon tu aha ngolunta, asa anggiat antong tangkas hita na tarida antong sisada tahi sisada oloan, tambana do tajomna, rimit tahi do gogona, asa on pe antong, asa sahat ma tu ho hahaton i. Boru Simompu, asa ho ma na manangkokhon tu angka hahaton i, tapi na sahat ma tu ho. Mauliate ma di hamu anggi doli nami Borsak Pati, nunga dipasangkap hami tu hami hahadolimu Borsak Ronggur dohot Borsak Datu. On pe, di naung sahat hata i tu hami hahadolimu, on pe tu hahadoli nami. Raja Odong, pasahat ma hata on, uli ma roham pasahathon tu hahadolinta Partumbu Lima Sitompul dohot Mardahu. Mauliate ma di hita na mardongan tubu. I do tingkosna jala ulina. Ia ulaon sadari on di hamu ma dongan tubungku Raja Hutabulu. Jadi dipasangap hamu ma, dipanangkok hamu ma tu hami hahadolimuna Raja Sitompul dohot Mardahu. Jala memang i do tingkosna. Molo anggina marulaon i ma hamu Hutabulu, ba dipasahat hamu ma tu hami hahadolimuna Raja Sitompul dohot Mardahu. Molo Mardahu pe marulaon, dipasahat Raja Mardahu ma tu anggi dolina na dua i, i ma Raja Sitompul dohot Hutabulu. Laos songon i do di Raja Sitompul. Molo hahana marulaon Raja Mardahu dohot anggi dolina, ba dipasahat ma i tu hahadolina Mardahu dohot Hutabulu asa gabe nasida gabe parsaut. On pe nuaeng, nunga dipasahat hamu tu hami Raja Sitompul na laho mangalusi sisasisa ni tulangta. Jadi on pe nuaeng, andorang so tu hami Sitompul ho, hupasahat ma jo hata on tu hahadolinami Raja Mardahu. Gabe jala horas. Jadi on pe nuaeng, hujalo ma hata on asa ahu ma laho mangalusi sisasisa ni tulangta di bagasan tingki on. Jadi andorang so nimulai pangkataion di hamu tulangnami, asa masiaha jo hami dohot pardongan sahuta dohot masipasahat-pasahaton, tarlumobi ma tu tulangnami ate. Jadi di hamu raja ni dongan sahutanami, na sian Medan dohot na sian Pantai Cermin, asa dison ma hita marratapan, di hambirangannami ma hamu. Paribannami nama. Ndang boi sian mangalusi. Parjolo ma hupasahat hami ma asa tutui hamu hami ni anakkonmuna. Parjolo ma hupasahat hami tu hulahula Sinaga dohot Ambarita. Jadi mauliate ma amangboru. Sian hami hulahula marga Sinaga, di tolupina ulos, tolupina denggan ma, tolupina rade hami tu amangboru. Boti ma. Mauliate ma di hulahula i. Laos sada hata ma i Ambarita ate. Gabe jala horas. Pinasahat ma tu tulang. Bona tulang. Ala sehat do tulang dohot bona tulang. Sada ma pangkataion ni raja i na laho manuturi hami angka pardelegonmuna. Tung pe ahu mangkatai di hamu raja ni dongan tubungku, naung sisada hata ma hita ate. Molo humurang pe annon di pangkataionku laho mangalusi sisasisa ni tulangta, nenget sipareon husiphon hamu ate. Jadi ma, nunga sidung hami masirenggetan di rajanami, i ma tulangnami si Naibaho. Mauliate ma amangboru. Lupa, amangboru nami ate, di sampingan nami, amangboru nami. Mauliate ma amangboru. Boru, hami pe nunga rade be. Di hamu boru nami. Ro ma hamu tuson. Asa pasahat hamu on pinggan panungkunan on tu raja i. Pasahat hamu. Songon i ma ate. Ia, kalau ina, boi ma jo marnapuran manang mangalangkas, unang pola marsoara. Ala sanga boi ma jo. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna, di hamu raja ni boru nami. Tu bendana tasingkoru di sigar pamoruon, di hamu raja ni boru, dipasahat hamu di bagasan tingki on pinggan panungkunan. Asa sungkun ma mula ni hata tong sise mula ni uhum. Dalan nami ma i manungkun, di adat do uhum, jala dohot na manise. Amangboru, nuaeng pe hita nunga hundul di amang tiar. Asa simasingkat di kursi. Asa tiar ma panggabean, tiar ma parhorasan, ditumpak asi dohot holong ni roha ni Tuhanta. Amangboru, di bagasan tingki on dipasahat hamu do pinggan na hot. Asa hot ma tutu pasupasu na sian Tuhanta jaloonta tu joloan ni ari on di angka na marhulahula boru. Dibaen hamu marisihon boras siribur-ribur, boras sakti. Asa sakti hamu maringgit, sakti matogu, songon pandok ni hata na matua. Pir haraton piring, tonggi haraton togu. Pir tongginta saluhutna, Tuhanta Debata ma na mangaramoti. Di ginjang na dipasahat hamu do muse napuran tano. I ma napuran tiar. Asa tiar panggabean, tiar parhorasan. Didok hata na matua, napuran tano-tano nangkin marsinanggoman. Molo pe tung balanta i tong madao-dao, tondinta tongtong ma marsigomgoman. Laos dison dipasahat hamu do tong hepeng. I ma na tinopa ni pamarenta, sipalas roha ni amanta raja, sipasonang roha ni inanta soripada. Asa i puri-puri pangkat ma tu puri-puri hotang. Manang tu dia pe tongtong malangka, sai tongtong ma i dalan ni angka pansamotan. Angkup na di ginjang na dibaen hamu do tanggo-tanggo na bolon. Asa lam tu tanggo na ma tutu di angka partuturonta di na molo amangboru. Sidua bulu godang inna sibaen na las. Sidua di angka partuturan, sibaen na gabe ma i tong jala sahat horas. Amangboru, nangkin pe nunga tutu di haulian ni rohamuna. Patupa hamu do hajat hami mangan. Bosur ma mangan tong indahan las jala sombu do uas nami manginum aek tio na tinahuna i. Asa asi ma roha ni Tuhan, pambornas ma i tu pamatang, saudara bohi. Sipasingkat panele tong, sipalomak imbulu, sipaneang holiholi. Alani amangboru, tong dohonon ma songon na didok na matua. Asa boras do na dilompa gabe indahan, eme tiba-tiba tinagahon ni parsiborongborong. Horas hami saluhutna na tamuna manganhon. Tu gandana ma dihona singkat ni angka siinadohan. Amangboru, di singkat ni pinggan panungkunan dohot sipanganon naung taparsaulihon i. Asa i dia latana, i dia do iduhutna. Asa i dia do hatana, i dia do nidokna. Tangkas ma hamu amangboru nami marboaboa. Mauliate ma di raja i tulang Naibaho. Di na hundul hita tutu di atas bangku songon ganti ni na tiar. Asa tiar ma panggabean, tiar ma parhorasan. Tumpahon ni Ompunta na martua Debata. Raja nami, nangkaning nunga bosur hita na marsipanganon. Dohonon ma tutu songon nidok ni natuatua. Bosur las basa manglompa. Pamurnas ma i tu daging, saudara ma i tu bohi. Sipanindan panele ma i, sipaneang holiholi. Di sipanganon na pinatupa ni raja i, dohononku ma pinatupa ni raja i, ala sitompul ate. Angka na uli na denggan ma i. Asa taon na marhatto ma i na niagatan di robean. Horas hita na manganhon, tu gandana ma di hamu tulang nami na patupahon. Raja nami, di hata ni sipanganon i, sigabegabe sijala horas-horas. Mauliate ma amangboru, di sigabe di sihorashoras tu hami boaboa. Partamiang do hami tong tu Amanta na martua Debata. Anggiat ditangihon partamiang nami. Sai tu gabena niulamuna sinur pahanpahananmuna. Tumpang na niluanmuna dapot nasida. Alai amangboru, mardangka do sulupi, marboto do na demban. Marangkup do na uli, mardongan do na denggan. Diangkup ni angka na hum songon na mardalan, sipardongan songon na hundul. Amangboru, bulung ni duri na jait marsijaoban. Diangkup ni hata na uli amangboru. Na dia ma sihipeon jala siingoton. Tangkas ma hamu marboaboa. Mauliate ma di raja i. Andorang so dialusi sitangkasna di dengke na pinasahat ni raja i nangkaning, ba dohonon nami do songon nidok ni natuatua: Asa bagot na marhalto di agatan di robean. Horas hami na mantong, tu gandana ma di hamu tulang nami na mangalean. Asa marpanangkasi ma nangkaning tulang. Dia ma sitangkasna, dia ma sitohona. Raja nami, tangkas do di Purba, tangkas do di Angkola, tangkas do maduma, tu tangkasan ma hita mamora. Di sitangkasna raja nami. Nangkaning nunga rap hita mangudurhon, i ma di anak dohot boru ni huria i, tu bagas joro ni Debata, manjalo pasupasu parbagason, pasupasu pardongansaripeon. Jadi raja nami, di bagasan tingki on ma, di naung manjalo pasupasu anak ni boru ni raja i, anak boru ni raja i dohot anak nami. Ba, dison ma hami raja nami, laho pasahat adat na gok tu raja i, tulang nami Naibaho. I ma sitangkasna raja nami. Mauliate ma amangboru. Molo magodang anak pagolihon, magodang boru pamulihon. Toho do tutu nangkin i ma naung taudurhon. Di na manjalo pasupasu parbagason. Boru nami na gabe parumaenmuna, anakmu na gabe hela nami. Alani i di bagasan tingki on antong di na marhitehon na manjalo pasupasu parbagason i, hupasahat hami ma nangkin tu hamu antong dengke na mokmok, dengke sitiotio. Molo tung songon i pe amangboru dengke na hupasahat hami, sigandi na sigandona. Molo tung na humurang na humurang tabona, Tuhanta Debata ma na manggohi pasupasuna. Di bagasan tingki on ma tutu amangboru, pasahathon adat na gok ma hamu tu raja ni hami hulahula on. Antong amangboru, pitu lili nami, paualu jugian nami, nunga tubu lili nami, ro ma hamu amangboru nami marga Simanjuntak laho manggohi baju nami. Baen damang boru ma sian i. Ai pasahat hamu. Anggo ninna hape, hurang hape. Tangkas do, Pak. Iya. Iya, pasahat ma tu raja i. Amangboru, ai di hita dahulu si Jokowi kan. Molo mardalan, umpama pengawal. Pengawal i jo amangboru. Ai au hino si Jokowi pada masa kali Jokowi dapat di sana. Wah, mama tadi bicara iman jowo gaga. Baik, baik. Baik, tu raja i. Jadi songon i ma tulang. I ma godangna 10 juta tulang. Molo aha ba dibilang i tulang i. Mauliate ma amangboru. Mauliate ma amangboru, na hurang gok. Songon i ma di inongku dohot di bapa nami di bagasan tingki on. Dison ma, dison. Di bagasan, pabolang, ya. Pabolang, ya. Di bagasan tingki on nunga dipasahat raja ni borunta be panggohi ni hurang gok sinamot i. Alani i pangke ma on tu na dengganna di ulaonta di bagasan sadari on. Antong las ma roham di bagasan tingki on manjalo sinamot borunta. Pompa tolu hali. Horas, horas, horas. Boha amangboru? Asa boi pasu-pasu, buru-buru na uli do rohangku. Boha do? Pengawal do tu panggurgur. Jadi baen do panggurgur. Itu apa ini? Sabun itu lagi. Oh. Asa gurgur panggabean parhorasan, Bang. Baen panggurgur. Tadi pengawal do si Jokowi. Iya, sama si Jokowi. tu tulang i. Unang buat sian hami da. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di hita saluhutna. Parjolo dohonon nami ma di hamu di angka amangboru nami na maranggi na mardongan tubu. Asa tampulon ni Sibaganding ma antong di dolok ni Pandingdingan. Horas hamu na marhahamaranggi, sai tongtong ma diiringiring Tuhan. Emma tutu. Songon i ma dohonon nami di amangboru nami dohot namboru nami. Asa tubu inna aek ni Sinamboru inna di toru ni Pangantaran. Tubu ganjang ni umur ni amangborungku namborungku. Tongtong ma di bagas hahipason. Emma tutu. Songon i ma nang di pengantin pe di bagasan tingki on di boru nami dohot hela nami. Asa tu ginjang pe arirang tu toru panggonggonan. Badan ni nasida tu nasida di sirang, tondina tongtong ma marsigomgoman. Songon i ma amangboru. Jadi on pe ba, tauduti ma. Tu dia na hita muse. Tu aha ina ma. Siap na bate. Aha ina bate. Oh. Jadi parjolo ma tu pamarai. Pamarai. Ompu Samuel. Iya. Tingkos bae songon i tulang. Hah? Tingkos. Baik, apa, Bro? Oh, kan ya? Tingkos ma tu tulang. Pamarai. Tu pamarai, tu siapa? Ama Rizky do, tu pamarai. Tu so. Nga dia pamarai? Nga sahat. Nga, nga. Musim mandok. Pasahat hamu i tu iboto ni na muli parumaenta. Iboto ni parumaenta pasahat hamu i. Idia halak i? Pasahat, pasahat, pasahat. Idia ma halakna? Pasahat hamu ma muse tu tulang nami Simbolon. Tu tulang Simbolon. Songon i ma di hamu raja i hulahula nami Simbolon. Raja nami di bagasan tingki on pasahat hami sian sunapan lomak i dope. Annon pasahaton nami do tu hamu di na manggora di angka raja i saluhutna. Songon i ma di hamu hulahula nami Simbolon. Sahat ma muse tu boru nami Pariban na Muli. Pariban na Muli. Iya.